Эфирын иворъёс, студиын Светлана Вахрушева. Бур ӵукнаен. Удмуртиын кун службаын тыршисьёс 10 процентлы ӧжытгес кыльыны быгатозы. Со сярысь ивортӥз Элькунмылэн тӧроез Александр Соловьёв та ужпумлы сӥзем кенешонын. Кун служба удысын оптимизация кык ар талэсь азьвыл кутскиз. Кызьы ивортэмын вал кенешонын, куд-ог министерствоосты но ведомствоосты огазеян улсын ужасьёслэсь лыдзэс 15 процентлы кулэстыны луиз. Но ужпум азьланьтэмез кулэ каре. Сое быдэстонъя нимысьтыз ужась группа кылдытэмын. Уж капчи ӧвӧл, шуиз Александр Соловьёв. Со бордын чакласькыса ужано. Котькуд ӧнерчиез быгатонлыкъёсызъя, уж емышъёсызъя дунъяно. Удмуртиысь ӝоген юрттэт сётонъя машинаосын парк узырмиз. Элькунысь 12 эмъяськонниослы выль автомашинаос сётӥзы. Выль ар азьын эмъяськонниослы сыӵе кузьым лэсьтӥз «Сафмар» фонд. Выль УАЗъёслэсь усьтонъёссэс сётъяз Элькун кивалтэтлэн тӧроез Виктор Савельев. Таӵе машинаослы кулэяськон ёросъёсын бадӟым, угось гуртъёсы сюресъёс котькытын умой ӧвӧл. Нош УАЗ автомобильёс отӥ ортчыны, кулэ интые дырыз дыръя вуыны быгатозы. Ӝоген юрттэт сётонъя автомобильёсты выльдон уж кутскиз ар талэсь азьвыл. Элькун но федерал бюджет чотын «Сафмар» фонд юрттэмен ар ӵоже ӝоген юрттэт сётонъя машинаосын парк 100-лэсь ятыр автомобильёслы выльдӥськиз. Кайта эшшо 90 скоройёс басьтыны чакламын на. Школа сюресъёсты тупатъянлы но возёслы элькун бюджетысь 55 миллион манет пала коньдон висъямын луоз. Уксё люкылэмын луоз Балезино, Шаркан, Кез, Можга но Вотка ёросъёслы. Со сярысь пуктэтэз юнматӥз элькун кивалтэт. Элькунысь сюрес возёсъя но транспортъя министерство ивортэмъя, Удмуртиын 300-лэсь уно школа маршрутъёс, ваньзэ-вылзэ 890 иськем пала. Школа сюресъёс муниципал кылдытэтъёслэн асъетазы пыро, но интыысь бюджет улсын гинэ соосты возьыны уг луы, муниципал кылдытэтъёслэн коньдонзы уг тырмы. Соин ик арлы быдэ элькун бюджетысь коньдон висъяське. Элькунысь Кун Кенеш Россия Президентлэсь федерал ӧтчамлы посланизэ быдэсъянъя план юнматӥз. Арлы быдэ Владимир Путин таӵе вазиськонзэ толсуре шарая. Отын пуктэм ужпумъёсты эскеризы удмурт парламентысь ваньмыз ялан ужась комиссиос. Каждая комиссия ведь аслаз направлениезъя соос куто, вот бюджетная комиссия бюджет сярысь кутэ, кыӵе ке посланиен ке вал обращениос, соос бордысен, социальный комиссия социальный вопросъёсты, каждый аслаз направлениезъя. А в целом уже план кутӥськомы Государственный Советэн, Президиумен. Шаерамы Выль ар праздникъёсын сэрен вылӥ дасьлыкъя режим кутэмын. Соя эрикрадэз утён, шимучыръёсты палэнтон ёзъёсысь ӧнерчиос кужмоятэм амалэн уже выжтэмын. Режим кыстӥськоз 15-тӥ толшорозь. Со сярысь ивортэмын Элькун тӧролэн но кивалтэтлэн нимлыко сайтаз. Отын пусъемын, нимысьтыз ужрадъёс кутӥськозы шаерысьтымы улӥсьёсты пӧртэм кышкыт учыръёслэсь утён вылысь. Нош туннэысен Удмуртиысь полицейскойёс кужмоятэм амалъя ужаны выжо. 2000-лэсь трос ӧнерчиос урамъёсын но праздник ортчытон интыосын югдурез чакласа возёзы. Чакланъёсъя, элькунамы Выль ар уе шулдыръяськонъёсы оглом 40 сюрс мурт пыриськоз. Нош ымусьтон службаосы 30 сюрс пала. Полициын ужасьёс 9-тӥ толшорозь уй-нунал ӵоже кужмоятэм амалъя ужалозы. Со сяна, праздник ужрадъёсты ортчытон интыосын куштылӥсь арбериосты шараян вылысь нимысьтыз тӥрлыкъёсын но пуноосын эскеремын луозы. Ижкарын азбаръёсты но юрт котыръёсты кулэезъя утялтымтэ понна 100-лэсь уно протоколъёс гожтэмын ни. Подрядчикъёслы 1 миллион манет пала штраф тырыны пуктэмын. Кылем арня ӵоже гинэ 20 пала подрядчикъёс кыл кутон улэ кыскемын. Ижкарысь сюресъёсты сузянлы сӥзем кенешон ортчиз кар администрациын. Кар администрация валэктэмъя, сюресъёс вылын мынон-ветлонэн герӟаськем шугъяськонъёс кылдӥзы трос лымы усемен. Кезьытъёс вуэм дырысен 50 сантиметрлэсь ятыр лымы усиз ни. Организациос ваньзэ вакытаз утялтыса уг вутто, ӝеганъёс луо быдэстэм ужъёс понна коньдон вакытаз вуымтэен но. Подрядчикъёслэн кизер эстӥськон но воштон ёзъёс басьтыны уксёзы уг луы. Ваньзэ сое лыдэ басьтыса, элькун кивалтэтэ юрттэтлы вазиськыны чакламын. Куазь лымыяса улэмен но шуныт кариськемен липетъёс вылысь йӧэн суро лымы усён ласянь но кышкытлык кылдӥз. Соин ик ӧнерчиос сак луыны курыса вазисько. Угось липетысь лымы усьыса сӧсырмыны шӧдон учыръёс ӵем пумиськыло. Шудтэм учыре шедёнтэм вылысь коркаосты палэнтӥгес ортчыны тыршоно, ӵекто ӧнерчиос. Юртысь котьку потыку липетъёс вылысь васькись лымыез но йӧ ӟузыръёсты чаклано. Тротуар кузя мыныку, ӵашетэмез кылыса, дугдыса вылэ учкыса сылоно ӧвӧл, ӝоггес борддор борды ӝыптӥськоно. Автомобильёсты коркаослы матэ кельтоно ӧвӧл. Липет вылысь ошиськем йӧ ӟусыръёс сярысь юрттӥсьёсын кивалтӥсь компание ивортоно. Удмуртиын нырысетӥ толшорысен электричкаен ветлон дунъёс будозы. Со сярысь ивортэмын шаерамы ужась компаниослэн интернет-сайтъёсазы. Волго-Вятской пассажир компания котькуд 10 иськем понна 26 манет басьтоз. Удмуртиысь дыкужымъя, жилищно-коммунальной возёсъя но тарифъёсты радъянъя министерстволэн пуктэмезъя, электричкаосын котькуд 10 иськем понна 26 манет дун юнматэмын. 5-ысен 7 аресозь нылпиос понна солэсь 25 процентсэ тыроно луоз. Котькуд станциозь билет дунлэсь быдӟалазэ тодыны луоз кассаосысь. Шаерамы лек вирус инфекциос мерско. Ортчем арня вискын эпидгож 49 процентлы ортчемын вал. Пуэд 15 сюрслэсь трос улосчиосмылы паласькиз. Соос пӧлысь 10 сюрслэсь тросэз пиналъёс. Котьку сямен трос висисьёс шоркарын. Ортчем арня куспын эмъяськонниосы юрттэт курыса Ижкарын улӥсь 8 сюрс пала мурт вазиськылӥз. Эпидеми гож озьы ик ортчемын Глазовын, Сарапулын, Воткинскын но 19 ёросъёсын. Пуэд вӧлмемен уно нылпи садъёсын но группаос но школаосын классъёс ворсамын. Нош та нуналъёсы тол каникулъёс кутско. Эмъясьёс шутэтскон вакытазы но адямиослы тазалыксы сярысь сюлмаськыны, пуэд висёнъёслэсь утиськон амалъёсты уже кутыны ӵекто. Тодмо луизы Кузебай Герд нимо премилэн таиз ар понна лауреатъёсыз. Со Пичи Пургаысь Василий но Татьяна Москвинъёс, Можгаысь крезьгурчи Вячеслав Кудрявцев но Эстониысь писатель Эрво Валтон. Йылпумъянъёс лэсьтэмын «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн исполкомезлэн кенешоназ. Озьы ик шараямын Эрик Батуев нимо премилэн лауреатъёсыз. Та данъетэз басьтозы «Удмурт дунне» газетлэн редакторезлэн воштӥсез Елена Миннигараева но «Мынам Удмуртие» телеканалын ужась кыкез эшъёсмы. Кинъёс со но кыӵе проектъёсты вылӥ дунъязы туэ, таяз адӟытонамы. Светлана Пикулевалэн нылпиослы сӥзем «Пинал дыр» радиоверанэз кылдытэмын вал удмурт кылэз пиналъёс пӧлын вӧлмытон вылысь, шуэ автор. Маша нылыныз Светлана возьматыны тырше нырысь ик анай-атайёслы, удмурт кылмы туннэ покчиос пӧлын но улэ но ӝужа шуыса. Удмурт кыл со котькытын, котькыӵе удысын, вылӥ ёзъёсын но чузъяськыны быгатӥсь кыл. Озьы ик со улэ пиналъёс пӧлын но, озьы ик пиналъёс но умой верасько со кылын. Вот тыршиськом ми та радиоверанмы пыр возьматыны пӧртэм ёросъёсын удмурт кылын туж чебер, туж тунсыко вераськыны быгатӥсь пиналъёс, азинлыко пиналъёс трос асьмелэн шуыса. Нош удмурт кыллэсь узырлыксэ усьтыны, возьматыны, тодытыны тырше аслаз «Кыл дунне» программаез Светлана Белых. Ӟуч кылъя но литературая филологлы удмурт кыл ас вакытаз тодымтэ дунне кылиз. Удмурт кылын тунсыкъяськонэз радиоверан кылдытӥз. Аръёс ортчемъя удмурт кыл борды пӧртэм калыкъёслэн кылзэс утёнэн герӟаськем ужпумъёссы ватсаськизы. Финн-угор выжыысь калыкъёс гинэ уг сюлмасько асьсэлэсь кылзэс утён пумысен. Вань сыӵе сюлмаськонъёссы трос пӧртэм кунъёсын улӥсь ӧжыт лыдъем калыкъёслэн. Вормe паськытгес вӧлмем, паськытгес улонын паськытгес кутӥськись кыл, соин ик огъя ужпумъёсмы вань, вот сое но возьматэме потӥз, кызьы ужало ас кылзэс утён, азьланьтон, азинтон бордын мукет калыкъёс. Эрик Батуев нимо йӧскалык премия удмурт лулчеберет, история, удмуртъёслэн ужрадъёссы сярысь ивортӥсь журналистъёслы 2011-тӥ арысен сётӥське. Пӧртэм аръёсы лауреатъёсыз луизы ини Георгий Грязев, Елена Слесарева, Зинаида Рябинина, Ульфат Бадретдинов. Светлана Вахрушева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын ортчем кинофестивальын вормисе потӥзы удмурт кылын кык кинофильмъёс. Егит тодосчилэн Денис Корниловлэн «Анай» фильмез тужгес бадӟым дунъет, гран-при басьтӥз. Кино пуктэмын Кияса ёросысь Удьяди гуртын. Валтӥсь ролез шудэ та гуртын ик улӥсь Лукерья апай. Зэмос улонын аслаз нылпиосыз ӧвӧл ке но, городын улӥсь пизэ возьмась анайлэсь лулпушсэ туж зол возьматыны быгатӥз. Киноын егитъёслэсь городэ кошкон но гуртъёслэн бырон ужпумзы ӝутэмын. Дунъясьёс сое документальной фильм шуыса малпазы. Денис Корниловлэн ужез удмурт учкисьёс доры толэзь талэсь азьло гинэ вуиз, ваньмызлэсь сюлэмъёссэс позыртӥз. Матэкто Выль ар шутэтскон нуналъёс. Кин ке шутэтскоз, нош артистъёс но кырӟасьёс шаерын улӥсьёс понна вуоно арнялы узыр программа дасязы. Ижкарысь лулчеберет учреждениос кыкетӥ толшоре ужаны кутскозы. Театръёс та нуналысен пӧртэм спектакльёсы витё. Филармония куатетӥ толшоре возьма арганэн шудыны яратӥсьёсты. Отын ортчоз арганчиослэн ньылетӥ фестивальзы. Нош элькунысь калык артистка Анна Плотникова юбилей концертэзлы дасяське. Зоопарк но трос выльзэ дасяз. Алигес отчы вуттӥзы выль пӧйшуръёсты: лусьтро пыдъёсын вал но як. Зоопарк 1-тӥ толшоре но ужалоз. Та нуналэ отчы дун тырытэк пырыны быгатоды. Кемалась ик ӧвӧл, ми усьтӥмы эшшо выль портал, мастер мероприятий со шуыса нимаське. Вот котькудӥз мылкыд карись со порталэ пырыса тоже учкыны, шедьтыны быгатоз, кыӵе театрын, кыӵе музейын, кыӵе библиотекаын, кыӵе ужрад дэмлаське отчы лыктыса пыриськыны. Таин ваньмыз. Нуналды шулдыр но пайдаё мед ортчоз. Ӟеч луэ.